Es que daba, eso daba miedo, ¿eh? A xente que se move, que salta, que non deixa cantar. Y empezaron os chuqueiros y después hubo hostias pa todos. El desastre. Tú mira qué chulures. Porque si ven a Guardia Civil, no, no, a Guardia Civil xa lo sabe quién somos. Entós tienes que sacudir as chocas seguido. Blum, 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 blum. Eu pa mi guinda sinto as chocas hoi. El chuqueiro que pasaba por encima del outro, pues aquel era el que ganaba. Y levaba escopeta, pero a escopeta non disparaba. De todo lo que levamos dicho, eso es todo auténtico.